Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mor lahana turşusu yaptım. Bunun tarifini paylaşacağım. Bu turşuyu isterseniz sade olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz yeşillik salatalarınızın üzerine bir kaşık koyabilirsiniz. Suyunu da içebileceğiniz bu turşu gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz turşunun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 2,5 kilo mor lahana kullandım. Lahanaların bu şekilde küçük küçük olmalarını tercih ettim. Böyle yaptığınız zaman daha rahat doğrayabilirsiniz. Dış yüzeyindeki kabuklardan birer sıra alıyorum. Turşu yaparken onlar işimizi görmeyecek. Bütün lahanaların dış yüzündeki yapraklarını aldım. Mor lahananın bir tanesini alıyorum, kök kısmını kesmeden ikiye bölüyorum. Daha sonra kesmiş olduğum bölümü de tekrar ikiye bölüyorum. Lahananın kök kısmını almamamızın sebebi doğrarken bize kolaylık sağlaması. Doğrama esnasında o kısımlarını ayıracağız. Dörde bölmüş olduğum lahanayı küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız bizim için gerçekten çok kıymetli. Lahanayı doğruyorum, beyaz kök kısımlarını ayırıyorum. Lahanayı ben bu şekilde hazırladıktan sonra 2 ay boyunca buzdolabında bekletiyorum. Salata yaparken benim için çok kolaylık oluyor. Hemen üzerinden 2 kaşık alarak salata yapmış olduğum yeşilliklerin üzerine koyuyorum. Salatanın lezzetine lezzet katıyor. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 2,5 kilo mor lahanayı bu şekilde ince ince doğrayarak derince bir leğenin içerisine koydum. Güzelce yıkadım ve süzdürdüm. 5-10 dakika yumuşatma işlemi yapacağız. O yüzden başka bir leğenin içerisine aktarıyorum. Burada yoğurma işlemi daha rahat olacak. Doğramış olduğum lahanaların üzerine 2,5 yemek kaşığı kalın tuz koyuyorum. Bu aşamada kesinlikle ince tuz ya da sofra tuzu kullanmıyoruz. 1 adet limonun suyunu sıktım, onu da içerisine koyuyorum. Yumuşatma işlemi yaparken elinize mutlaka eldivenlerinizi takın. Aksi halde elleriniz boyanabilir. Daha sonra lahanayı 5 dakika boyunca elimle güzelce sıkıştırarak ovalıyorum. Böylelikle hem tuz hem de limon lahanaların içerisine geçmiş oluyor. Ve lahanayı da yumuşatmış oluyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra 2 saat boyunca bekleteceğim. 2 saatin sonunda kavanozlama işlemi yapacağız. Lahanaları güzelce ovaladım, 2 saat boyunca da beklettim. Tamamen kuru olan kavanoza alıyorum. Ağız kısmına huniyi yerleştirdikten sonra mor lahanadan içerisine koyuyorum. Kavanozun yarısına gelinceye kadar dolduruyorum. Yarısına geldikten sonra huniyi çıkartıp elimle çok hafif bastırıyorum. Daha sonra kavanozun ince kısmına gelinceye kadar mor lahanadan dolduruyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle toplamda 4 adet 1 litrelik kavanozu doldurdum. 2 gün sonra olacak ve 2 ay boyunca tüketebileceğim.
Bu turşuyu yaptıktan sonra mutlaka güneş görmeyen serin bir yerde saklamanız gerekiyor. Aksi halde üzerinde beyaz beyaz bozulmalar başlayacak. O yüzden sizlere tavsiyem buzdolabında saklamanız. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz, sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kavanozların içerisine hafif hafif bastırarak mor lahanaların hepsini doldurdum. 1 su bardağı kaynar su alıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı limon tuzunu koyuyorum. Limon tuzu eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bu aşamada kullanmış olduğunuz suyun kaynar olmasına özen gösterin. Daha sonra başka bir kabın içerisine 2 su bardağı elma sirkesini koyacağız. Her kavanoz için yarım su bardağı sirke kullanmış oluyoruz. O yüzden sizler de bu ölçüye özen gösterin. Kabın içerisine elma sirkelerini ekliyorum. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Daha sonra sirkenin içerisine hazırlamış olduğumuz limon tuzu suyu ekliyoruz. Bu karışımı güzelce karıştırıyoruz. Kavanozların içerisine eşit olacak şekilde ekliyorum. Turşuların içerisine kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. Arıtıcı suyu ya da içme suyu kullanıyoruz. Aksi halde yapmış olduğunuz malzemeler içerisinde erir. Arıtıcı suyunu alıyorum, kavanozların ince kısmına gelinceye kadar dolduruyorum. Daha sonra spatula yardımıyla kavanozların içerisindeki mor lahanaların havasını alıyorum. İsterseniz sizler bu işlemi kaşığın arka tarafıyla da yapabilirsiniz. Önemli olan lahanaların içerisindeki havayı tamamen almak. Kavanozun kenar tarafına spatulayı soktuktan sonra hafifçe bastırıyorum, içerisindeki havayı alıyorum. Turşularımızı hazırladık. Daha önceden kullanılmamış kapak kullanmanıza gerek yok. Kullanılmış kapakla kapatabilirsiniz. Kapakları 2 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. 2 gün boyunca buzdolabında bu şekilde bekleteceğiz. 2 günün sonunda turşularımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengi de oldukça güzel oldu. 2 gün sonra açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Sizlere bu güzel turşunun bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Suyunu da afiyetle tüketebileceğiniz harika turşular elde ettik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Servis tabağının içerisine koyduktan sonra suyundan da biraz süzdürüyorum. Kıvamı ve rengi oldukça güzel oldu. Süslemek için üzerine biraz da yeşil nane koyuyorum. Bu leziz mor lahana turşusunu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle, hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.